Hebrew mite henga lekhathot bung 5, chang 1. Ijeh ham itile thempu chungnung jouse chu chonset thensona a thilto le gan kithat alhakop theina dinguva, mi lah a kona kilachoma mihemte dinga Pathen lam thila chu kipansah ahiuve. Chang 2. Amaho chu ima helou ho le suhkhelte ho chunga nemheucha lungdei thei ahiuve. Ajeh chu amaho tah jeng jong hatmona in aumkimvel cheh jiu ahi. Chang 3. Chuti chu ahin, miho dinga alha banga chu amaho tah dinga jong chonset thensona a lhalou thei ahipouve. Chang 4. Chule hiche choi-atna chu Aaron banga Pathen in akou lousen koiman ama chamin akilah poi. Chang 5. Hiche bang chun Christa jongin thempu chungnung hidingin ama le ama akichoi-at pon, ajah a, Nangma kachapa nahi, tunia kahin nahi, tipa joh chun achoi-at ahibouve. Chang 6. Chutima chun mun chom khat a Melchizedek umdan banga tonsot thempu nahi, tin aseije. Chang 7. Ama chun tahsa pheh a aum lai ni chun thina a kona ama huhdoh theipa henga hapena peng le mitlhi lha a taona le thumna atoh in, chule a Pathen gin jeh chun ngaipeh in aumtan ahi. Chang 8. Chapa tah ahi jeng vangin athohna chengse a chu thua nunjei kisinna ahitai. Chang 9. Chuin ama chamkimsah sohkeijin aumin, athua nungho jouse dingin tonsot sohchahna bulpi asohtan ahi. Chang 10. Chule Melchizedek umchan banga thempu chungnung ahi tin Pathen in asahtai. Tahsanna lhahdah louna dia gihsalna. 11. Ama thudol chu thu tamtah sei ding kaneijun, nakolseh tah jeh un ahilchet jong ahahsai. 12. Hiti chanpi hi nangho mihil thei nahi dingu thu ahitan, chutitah sangin khattouvin Pathen thubul kipatna jem ho hil leu chun nangai kit tauvin ahi. Chule anham hilouva bongnoi ngai nalai mi toh nabang tauve. 13. Bongnoi ana neiya chun naosen ahi jeh in, chonphatna lam thu hetna imacha aneipoi. 14. Anham vang chu mi kikhanlhit te ho ding bou ahi. Chutiho chun ahet theinau chu aman jing jeh un ase apha hetkhen in athem lheh tauve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.